Саха Республикатын үөрэҕирии тиһигэр эбии үөрэхтээһин сылынан сибээстээн араас хабааннаах тэрээһин күннэтэ ыытыллар. Алтынньы 21 күнүгэр оҕону эбии үөрэхтээһин киинигэр Майа лицейин технологияҕа учуутала, эбии үөрэхтээһин педагога, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, норуот маастара Дария Птицына Маллаах иһити сэгэтэн диэн тустаах үлэтин уопутун тарҕатар семинара буолан ааста. Семинарга эбии үөрэхтээһин педагогтара, технология учууталлара, норуот маастардара, үөрэнээччилэр кыттыыны ыллылар. Күн бастакы аҥарыгар Дария Алексеевна Кыыс Куо авторскай программатын кэпсээтэ. Ол курдук программатыгар кыыс оҕо ис сахалыы эйгэтин уһугуннаран, араас дьоҕурдарын, сатабылларын сайыннаран, кэлин үчүгэй ыал ийэтэ, сатабыллаах хаһаайка, инники олоҕор бэлэмнээх буоларыгар туһуланар. Эбии үөрэхтээһин сылынан биһи үлэбитин саҕалаатыбыт авторскай семинарынан. Дария Алексеевна өр сылга үлэлээбит опытын, үлэтин, авторскай программатын дьоҥҥо-сэргэҕэ таһааран, элбэх оҕолону үөрэтэн, үлэтин сыратын нэһилиэккэ, дьоҥҥо, педагогтарга таһаарда. Дария Алексеевна өр сылларга үлэлээн, элбэх кыыс оҕону олоххо бэлэмнээн, саталлыбылларын арыйан, элбэх оҕо кутун туппут учуутал быһыытынан, технология учууталын быһыытынан биллэр. Сибэкки сир сиэдэрэй симэҕэ диэн аһаҕас дьарык ыытылынна. Бу дьарыкка Майа лицейин алтыс кылааһын үөрэнээччилэрэ сылгы сиэлиттэн сибэкки оҥорон көрдөрдүлэр. Дария Алексеевна маллаах иһити сэгэтэн маастар-кылааһын кылтан-сиэлтэн оҥоһуктары оҥоруу ньымаларыгар үөрэнээччилэрин кытта ыытта. Кэрэхсэбиллээҕэ диэн бу маастар-кылааска кыргыттар кылынан, сиэлинэн өрүүгэ сатабылларын кэлбит ыалдьыттарга көрдөрдүлэр. Биһи бу холорбу алта утаҕынан өр олоробо. Биир, икки, үс, түөрт, алта. Бу түөрт икки хааллаҕына оҥорбоккун. Өлбөх тохтааҕыннаара оҥороҕун. Ол иһин хаҥас өттүн аар үөһэттэн хаҥаллар, уҥа өттүн аар аллараттан хаҥаллар. Оччоҕуна уруһуйугар хөп түбэһэр гына. Элбэххэ үөрэннибит. Аһа. Бу үлэнэн холобура биһи оҕолорбутугар бараммыт эмиэ элбэх чиҥэтэн элбэҕи биэриэхпит диэн эрэннэрэбит уонна маннык элбэх авторскай семинардар буола тураллар сүрдээҕин баҕарабын. Бу күн методическай итиэннэ араас сыллардааҕы үөрэнээччилэр үлэлэрэ быыстапкаҕа турда. Семинар-практикум төгүрүк остуолга санаа атастаһыытынан түмүктэннэ. Дария Алексеевнаҕа эҕэрдэ эгэлгэтэ этилиннэ, баҕа санаа бастыҥа ананна. Бу авторскай семинар биһиэхэ барыбытыгар наадалаах быһыылаах. Онон маннык семинардары сыл аайы саатар биирдэ ыытарбыт эбитэ буоллар, түмсүүлээх буолуо этибит уонна иһин туохха эмит үчүгэйгэ кэрэҕэ үөрэнэн барыа этибит.